Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, tersa-feira ne'e, diskute asuntu rua iha Palásiu Prezidensiál Dili. Xefe Oitavu Governu Konstitusionál Taur Matan Ruak hala'o enkontru semanál ho Xefe Estadu José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, tersa-feira, loron 24 fulan Janeiru tinan 2023. Iha enkontru ne'e diskute asuntu rua kona-ba preparasaun eleisaun parlamentár tinan ne'e, no planu Primeiru-Ministru sei halo vizita ba nasaun Austrália no nasaun viziñu Indonézia iha fulan Fevereiru ne'e. Kona-ba loron eleisaun parlamentár, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak esplika, ne'e direitu prerrogativu husi Prezidente Repúblika atu deside. Primeiru-Ministru garante desizaun saida de'it mak Prezidente Repúblika foti, governu prontu organiza eleisaun parlamentár hodi la'o ho di'ak. Parte governu nian, ha'u garante ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika katak desizaun saida mak Sua Exelénsia Prezidente foti, governu prontu para organiza i garante katak eleisoens ne'ebé mai sei la'o di'ak, hanesan eleisoens baibain ita halo. Tanba ne'e momentu ida importante loos, tanba ne'e ita, iha ita-nia rai ita konsidera hanesan festa demokrasia. Entaun, kuandu festa, ita tenke organiza didi'ak para festa labele aat. La'o di'ak to'o fin. Ne'e maka garantia ne'ebé ha'u fó ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Segundu, ko'alia uitoan kona-ba ha'u-nia vizita. Ha'u tinan hira ne'e ha'u la sai, la iha vizitas. Mas daudaun ne'e ha'u iha ajenda vizita rua. Ida, ke iha semana primeira, segunda semana. Primeira, segunda semana. Primeira semana, deskulpa. Dia 7, dia 8, ha'u ba Austrália. Ne'e primeira vizita, não é? I depois tuirmai, iha segunda semana, se la sala, ba Indonézia. Portantu, ne'e asuntu rua ne'ebé ohin ha'u ko'alia ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Xefe Oitavu Governu Konstitusionál husu atu evita konflitu iha rai-laran, tanba konflitu la fó benefísiu ba ema ida. Reportajen Selfiana Kat, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.